Panggil dia. Ini dia. Mau balik kita, menceramah kita. Baiklah, ladies and gentlemen, ibu-ibu, bapak-bapak, ya Ustaz Akri Patrio. Deng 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 deng. Ya, sendiri ya. Ini, ini, Meja juga geser, orang nggak ada makanannya ini. Iya, Bu. Geser. Baru kali ini bertamu air doang, air kopi, nggak ada makanan ya. Ya, nyempit-nyempitin aja meja orang taplak. Taplak mana kudungan nenek ini. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Allah kasih rezeki yang banyak, yang halal berkah. Amin. Saya nggak sendiri, saya ngajak abang saya, guru kita yang kita nanti-nanti, ini beliau ada Kakanda Ustadz Haji Akri Patrio yang ibu pasti udah kenal semua, emang mukanya beliau pasaran, ya pasti kenal semua. Ya, udah sering masuk keluar masuk TV, beliau juga pernah masuk di CCTV, insya Allah akan hadir di tengah-tengah kita. Ini dia, kita panggil aja Kakanda Ustadz Haji Akri Patrio, kita panggil dia. Ini dia, mau balik kita menceramah kita. Baiklah, ladies and gentlemen, ibu-ibu, bapak-bapak, ya Ustaz Akri Patrio. Deng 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 deng. Ini dia, ya, ya, siap. Panadol, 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 Tapadol. Mic-nya mana lagi nih Bang? Mic. Oh, mas, masa manggil saya ini dia, aku tadi ding jadi kayak Sarimin. Iya. Bangun. Ayo, ayo, Pak. Ya kita berdua kalau satu sarung pinggir aja gitu. Yes. Iya, Ibu. Ya, dikeluarin lagi satu. Iya, alhamdulillah. Kayak mantan sunat kita berdua. Iya. Nah, duduk. Iya. Aduh, masih perih. Desik, kenapa? Wah, perih apa Kakanda? Rembes. Oh, rembes. Aduh, kamu nggak pakai pempes ya? Aduh, pakai pempes dong yang tebelan dikit. Nggak pakai legging? Iya. Legging nyangkut di kawat. Aduh, iya. Iya. Saya kira legging saya robek. Iya. Ternyata belah. Cek, cek, 1, 2, 3. Cek, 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 cek. Cek, cek, beli pasir cek. Cek, cek. Enak, cek, cek. Cek, ya cek, dah. Encim, encim. Encim. Ayo, buka dulu. Hah? Buruan. Banyak orang. Buka dulu, Bang Haji. Iya, buka. Ntar ada kekunci kalau nggak buka. Oh iya, buka ya dulu. Iya. Hai guys. Oke, guys. Saya bukan guys, saya laki-laki normal. Aduh. Masya Allah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, amazing. Hamdan wa syukran lillah amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, bapak saya mana? Bapak udah di kuburan. Hah? Udah di kuburan bapak. Betah di sono. Agak balik lagi ya. Kalau ketekan balik bae. Karunya emak. Gal penting sok neangan eta bae. Bapak mana? Bapak mana? Jomblo. Ada. Ibu-ibu yang saya hormati, bapak-bapak yang saya hormati, wabil khusus abang saya, Kang Haji saya, saudara saya, Kang Haji Endang. Ya, hatur nuhun ya. Dan seluruh jamaah Sohibul Masker rahimakumullah. Ya, mohon maaf barangkali ibu kalau ketawa. Emang ada Sohibul Masker? Ya, itu pakai masker semua. Saya Bang Haji kalau pakai masker, saya mau tidur baru pakai masker. Ini maskeran. Itu macong salah. Itu namanya krim malam. Ini najong, ini najong, ini. Ini masker buat tutup ini, protokol kesehatan. Nah, kalau yang terlalu tebel bu ngap. Ibu sama saya yang tipis-tipis. Ada tetangga saya tuh sampai akhirnya meninggal. Potongan karpet tebal. Ya. Ibu-ibu, mohon maaf ya, saya dipanggil sama guru Tile. Tadi beliau udah ngasih ceramah sampai ibu-ibu luar biasa senangnya, bahagianya, kelihatan muka nggak ada beban, bahagia gitu. Begitu ketawa lupa sama kreditan. Dan harus begitu ya Bu ya, harus begitu. Nah, saya juga ambil kesimpulan, pokoknya Isra Mi'raj kali ini babnya bab ya, penceramahnya juga ceramahnya dan ilmunya juga ilmu. Nanti ibu pulang ke rumah dapetnya juga dapet. Nah, segitu juga ngaji ya. Jadi biasanya ibu kalau ngaji sama kiai kan serius gitu ya, umpamanya ibu-ibu hati-hati masuk neraka ya Bu. Ibu jangan mau, sebab kiai juga belum tahu itu masuk neraka kuncinya ditaruh di mana, kan masih ditutup ya Bu. Ibu juga jangan bangga dijanjiin surga, karena gemboknya siapa yang megang belum jelas ya. Yang penting ngaji, nanti baru ketemu bagaimana cara masuk surga. Tadi guru Tile udah ngajarin kita yang benar, semua juga ada adabnya, termasuk ketawa juga ada adabnya. Perempuan boleh ketawa, tapi jangan kelihatan giginya, kerasin. Boleh kelihatan giginya ketawa, boleh, tapi jangan ada suaranya. Itu namanya adab ketawa. Semuanya ada, masuk WC ada adabnya, keluar WC juga jangan kekunci. Ibu pernah kekunci di WC? Enggak. Makanya kamar mandi di rumah harus selalu hidup listriknya. Berapa banyak nenek kita, emak-emak kita meninggal jatuh di kamar. Tuh, makanya kamar mandi usahakan juga di aci yang benar. Jangan terlalu licin. Kalau perlu di kamar mandi senderan kasih bantal. Menyelamatkan kita supaya jangan sampai kepleset di kamar. Jangan kamar mandi lampunya kecil juga jangan, kelihatan peliknya. Kalau ada tamu lampunya 5 watt ya Bu, dia kencing dia pikir di lubang WC, nggak tahu ngacak kemana-mana. Akhirnya bukannya cebok jadi mandi basah ya. Tadi guru Tile udah ngajarin yang pada kesimpulannya, yang pertama Mi'raj kali ini kita bikin senang, karena Kang Haji Endang itu pengen bikin warganya senang, jangan dibikin susah, karena susah udah turunan. Ibu juga jangan maksa pengen kaya, karena miskin juga emang udah silsilah. Tidi tunage emang orang mendingan miskin aman daripada kaya jadi pikiran. Berapa banyak ono orang kaya nggak bisa tidur karena ngitung duit. Coba emak enak tidur karena emang kagak punya, mau belanja nggak punya duit, mau ke pasar nggak punya duit, mau ke toko emas nggak punya duit, akhirnya tidur. Kenapa harus tidur? Karena tidur latihan mati. Tidur latihan mati. Jadi kalau emak pengen punya urusan, pengen punya rumah bagus, nggak punya duit, inget mati. Emak mikirin suami dari pertama nikah sampai sekarang kagak putih-putih, jangan dipikirin, biarin dia hitam, yang penting ujungnya lancip. Dia kencing di tembok tembus, ngebor. Oh iya, ke situ sih mau nanya, kok lancip ya? Iya. Berarti diserut. Sebab kalau dia nggak lancip kagak bisa masuk ke tujuan. Maksudnya? Hah? Bor. Iya bor, bor kayu. Ibu jangan mikirin ke situ, karena saya sudah paham ibu-ibu termasuk pemakan biji-bijian. Ini namanya babnya bab. Ilmunya ilmu. Nanti kita bawa pulang dapatnya juga. Ini namanya senang. Orang saya ambil kesimpulan dari guru Tile ngomong tadi. Yang pertama yang namanya besok bulan suci. Saya diri ya. Diri. Ini meja juga geser, orang nggak ada makanannya ini. Iya, geser. Baru kali ini bertamu air doang, air kopi, nggak ada makanan ya. Ya, nyempit-nyempitin aja meja orang taplak. Taplak mana kudungan nenek ini. Jangan datang ke pengajian masih cembetut baik. Rek nang untuk rek kemana? Tadi atuh nggak enak, tapi kalau lihat begini kan merasa semuanya gitu, yang ceramah PA jamaahnya juga haid. Tahu itu gua. Emang kita biasanya rusuh. Rambut Bang Haji basah. Wow. Mandi. Keren. Wow, Ustaz punya shower. Iya. Ya. Rambut. Ustaznya udah gila. Gila. Berarti PAN. Ustaznya. Mana yang bikin senang? Ceramahnya guru Tile tadi ibu senang nggak? Ibu girang nggak? Itu bebersihnya yang pertama. Sebab orang yang disebut corona itu jadi galau. Galau tuh jadi takut, takut itu beresiko. Benar. Emak yang pede tuh, yang maskernya dibuka aman, sehat. Benar. Orang yang merapet, rumah AC bersih, malah di swab ya. Selasi. Isolasi. Busek diolem. Diisolasi. Oh iya, isolasi. Enggak, kalau yang hidungnya dicolok apa namanya? Swab. Swab orang. Swab orang. Itu swab. Oh, swab. Di swab, swab. Tetangga saya nyuap sendiri, Bu. Ditusuk apanya? Hidungnya disuap. Iya, hidungnya dimasukin ituan, apa namanya, plastik. Kantong kresek. Iya, Bu, ditarik di sini keluar banyak, ada 2 kilo. Apa itu? Upil. Emang hidungnya udah balak kali. Supaya apa? Supaya seneng girang. Makanya kalau udah ketemu majelisnya majelis hahaha, jangan bikin susah. Orang yang nggak mau ketawa cuman 2, teteh. Yang satu sakit, 2 terlalu banyak hutang. Teh hese kana seuri eta cicing bae. Bebas, bebas kita gimana gitu, ke pengajian juga jangan mau ke surga lempang bae. Biasa baik, biasa. Nggak usah terlalu panik gitu. Ngaji yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Jatai kotok. Aing, najis aing. Ada Bu, Ustaz Akri, ini beliau mantan begal, bencong gagal. Ya ketawa bikin senang nih, orang-orang senang semua. Jangan dibikin susah, hidup udah jangan dibikin sus. Ibu selalu nyanyi kayak zaman pramuka, di sana senang, di sini senang, di mana-mana hatiku senang. Ya. La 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 la. Emang orang senang pakai la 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 teh la la teh la. Agar mudah-mudahan doakannya. Saudara saya Kang Haji Endang, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan, Allah berikan kesabaran, Allah berikan banyak rezekinya. Mudah-mudahan terus kita begini jadi bahagia bareng-bareng. Amin. Ahabbal kalam ilallahi ta'ala arbaun, ucapan yang disukai Allah cuma 4. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tutup ketawa kita sama yang terakhir. Ya, bareng subhanallah walhamdulillah.